បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏សូមស្វាគមន៍បាទមកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះលើកថ្ងៃនេះលើកប្រធានបទបាទយកមកជម្រាបជូនបងបងប្អូនផ្ដល់ជាចំណេះដឹងតាមពិតប្រធានបទនេះខ្ញុំបាទបានលើកម្សាហើយប៉ុន្តែឥឡូវនឹងលើកម្សាទៀតបាទឲ្យបានច្បាស់ព្រោះមានការសំណូមពរពីអតិថិជនរបស់យើងឲ្យពន្យល់ឲ្យបានលម្អិតជាងនឹងទៅទៀតបាទតកតងទៅនឹងបញ្ហាសុខភាពមួយនេះបាទជាពិសេសបាទជំងឺនេះជំងឺលំហូរឈាមមិនគ្រប់គ្រាន់ទៅកាន់ខួរក្បាលបាទជំងឺលំហូរឈាមមិនគ្រប់គ្រាន់ឬក៏យើងថាលំហូរឈាមខ្សោយទៅកាន់ខួរក្បាលបាទអញ្ចឹងរៀបរាប់ជូនបងបងប្អូនឲ្យបានជ្រាបប៉ុន្តែមិនចូលទៅដល់ប្រធានបទនេះក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC បាទក្រុមហ៊ុន ABC យើងជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍ជាង20ឆ្នាំមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់មានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពបាទក្រុមហ៊ុន ABC នៅទីតាំងនៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150 ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង្ឃចម្ងាយប្រហែលជា250ម៉ែត្របាទតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទមាន012 98 11 25 015 98 11 25 088លេខ8 98 11 25បាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន ABC ណាមាន3ប្រព័ន្ធដែលមានលេខដូចគ្នានៅខាងក្រោយហ្នឹងបាទហើយប្រសិនបើបងបងប្អូនប្អូនមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងតាក់ទងនឹងសុខភាពសូមអញ្ជើញចូលមើល YouTube បាទ YouTube យើងមាន Channel យើងមានប៉ុស្តិ៍របស់យើងបាទប៉ុស្តិ៍របស់យើងយើងហៅថាប៉ុស្តិ៍អញ្ចឹងណាគឺ EBC ដកឃ្លាទៅពន្លឺសុខភាព EBC ជាភាសាអង់គ្លេសណាស់ឲ្យដកឃ្លាបន្តិចទៅពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទនឹងអាចឆែកចូលមើលទៅចង់មើលពីរឿងអីក៏បានតាក់ទងសុខភាពទូទៅហ្នឹងហើយ page ហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរឈ្មោះ EBC ពន្លឺសុខភាពដែរណា page មួយទៀតគឺឈ្មោះរបស់ខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺប៉ាងលីហើអសរតាំងហើយ page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហើ EBC ណាអញ្ចឹង page ហ្នឹងមាន3បាទ page មាន3មាន EBC ពន្លឺសុខភាពមាន page ឈ្មោះប៉ាងលីហើហើយមាន page ប៉ាងលីហើ EBC បាទអញ្ចឹងមាន3ហ្នឹងហើយ Facebook នោះមានផ្ទាល់តែនឹងស្រាប់ហើយគឺប៉ាងលីហើបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលមានបំណងចង់តាក់ទងណាគឺតាក់ទងតាម page តាក់ទងតាម Facebook ហើយបើសិនបន្ទាន់ទូរស័ព្ទមកកាន់ក្រុមហ៊ុនភ្លាមតែម្ដងបាទហើយតាក់ទងចំណេះដឹងនោះគឺអញ្ជើញចូលមើល YouTube បាទ YouTube មានណា EBC ពលិសុខភាពបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះនិយាយឡើងវិញតាក់ទងទៅនឹងជំងឺឈាមរត់ទៅកាន់ខួរក្បាលមិនគ្រប់គ្រាន់ឬក៏យើងថាឈាមរត់ខ្សោយទៅកាន់ខួរក្បាលបាទហេតុអីបានលើកជំងឺហ្នឹងព្រោះមានអតិជនយើងឲ្យពន្យល់ឲ្យបានលម្អិតជាងហ្នឹងបាទពីមុនពន្យល់មកសារប៉ុន្តែកាត់ខ្លីឥឡូវនេះរឿងលម្អិតបន្តិចដើម្បីឲ្យកាន់តែយល់ច្បាស់បាទតាក់ទងជំងឺហ្នឹងហើយជំងឺហ្នឹងវាជាជំងឺមួយដែលគ្រោះថ្នាក់ដែរហ្នឹងបាទជំងឺហ្នឹងភាគច្រើនមនុស្សមិនសូវបានដឹងទេព្រោះវាជាជំងឺបង្កប់បាទហើយជាពិសេសគេមិនបានដឹងដោយថាភាគរយឈាមរត់បានប្រមាណអញ្ចឹងណាទៅកាន់ខួរក្បាលគេអត់ដឹងទេអញ្ចឹងពិបាកបាទអញ្ចឹងលំហូរឈាមមិនគ្រប់គ្រាន់ទៅកាន់ខួរក្បាលណាដែល poor blood supply to the brain បាទ poor blood supply to the brain ឈាមរត់មិនគ្រប់ឬក៏ការគត់គង់ឈាមខ្សោយទៅកាន់ខួរក្បាលណាអញ្ចឹងខួរក្បាលសំណុំខួរក្បាលយើងហ្នឹងគឺចាំដោយឈាមទាំងអស់បែបរត់អត់គ្រប់ទេមានបញ្ហាហើយហើយសប្ដងថ្ងៃវាសបោទៅដោយជំងឺអញ្ចឹងណាសបោណាព្រោះអាជំងឺហ្នឹងវានៅខាងក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងមនុស្សយើងវាមិនបានដឹងនោះបន្តិចម្ដងគ្រោះថ្នាក់ក៏អាចថាបានដែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះពយល់បាទជំងឺលំហូរឈាមរត់ចូលខួរក្បាលមិនគ្រប់គ្រាន់បាទអញ្ចឹងជំងឺយ៉ាងម៉េចជាប្រភេទជំងឺដែលមានឈាមបាញ់ចូលខួរក្បាលមិនគ្រប់គ្រាន់ជាពិសេសមនុស្សវ័យចាប់ពី40ឆ្នាំឡើងលើ
bà chị chung cư bằng hai nhóm pi lùm hồ chia mình group nó quay sai lần lớn lắm số bố à phần đó mẹ tha quay sai đấy nó chuồn cá thấm sàm pram nó coi chẳng đây bà của chị ngư ni mình bật cọt thở đó sai bàn mình group với sàm pram chiêng một phi nó có mình group đấy tập hay lắm bà còn thầy dừng lược chia phía rồi cứ quay chập bị sai anh đang dừng lược chia phía rồi nữa và nó quay một nó có ai chẳng phổ phê chia chia phổ phê chị ngư bằng hai nhóm pi nó chiếm bánh chôn cuộc bàn mình cực đoàn ông mà rồi chẳng bánh chôn bàn thầm chết sắp hề rồi bạch sắp hề rồi học sắp hề rồi hà sắp hề rồi nè rứt có tiếp cho nên có ai thả bàn là xây lư riêng cây bỏ dương mình nè mà nè hơi bờ miến chùm ngư mình thay tiết đôi chìa lược chiếm tực nồm và em chỉ đám căn tay bởi chỗ mục đại chỉ hết nồm ối bởi chốm bánh hà sụp của phía chỉ trả lời bởi hết hay bởi thường ngốc ai nhưng miến chùm ngư stroke bà sẵn lập miệng luôn bà chẳng là đánh chia chùm ngư cái hào chiêm hô mình châu là tập căn của bà hô mình cục tập căn của bà nó chia bộ về chùm ngư bài đăng ấy hay bà nẹ nông miên tự nôm phải miên lực chiêm ấy tiết anh nâng run phía rồi để cao nâng cứ chân vô mềm tên bà nâng trong phía chùn chẳng bà sẽ mẹ bà nụ thoa mà đá có miên phía rồi cao đấy bà đáp mình chân đôi nẹ lực chiêm đó nẹ lực chiêm hay nẹ tự nôm phải này chẳng bỏ bỏ phun phun tặng o này dừng dừng cua xoay nhồi bộ chìm ngư này chơi chìm ngư bằng cọp và chìm ngư bằng cọp hay đấy là tham bằng cọp vì bố với ắt đây tranh plem này đó là miền pành hà kết bàn về là bà ôi mà đầu tầm về việt mọt việt co mà chìm hiền dây lên cao để chẳng đó chẳng bàn về từ bài đồng bàn tại bà mình chẳng tế nếu về ắt ôi xây nhà ấy thùng đóng hay dưới có pê khác của bán đăng tiền nè ắt ắt vô là chẳng chờ bằng người cần ta ơi đó ta bất vì miền phía cực nặng à chẳng sẽ đọc ở toàn nè chia phổ phê chìm ngữ để miến chiếm bánh chô cua bán mình cực đoàn chia bị xế mình nuôi quay chắp bị xé lần từ hơi bờ miền chìm ngữ lợi chiếm bờ miền chìm ngữ mình thái đôi chìa lợi chiếm đôi chìa tự nồm phá em căn tay phải chỗ bốc đây chìa hẹt nồm ối phải chốm bánh hà sau khổ phê bị chá lớn phổ phê bởi thường nguồn thường ai stroke stroke nâng bàn đi thả mạch stroke nâng ai stem chìm ngữ stem hay slap mà chìm hiền khốn stem hay say chìm cuộc bán hay mà chìm hiền khốn anh nâng stroke cái gì đấy bà hãy ai stroke bà ai thiệt ra nó món là nó ngọt bán đấy cụ thế nè bà dân đọc sẽ mình chơi nhé anh nâng bành hai bà hãy được chung chìm hiền chung chẳng thập hiện cho nó to tại stroke nâng hãy bạn đang thả ố stem say chìm à ố đánh là say chìm à anh nâng bạn đang và thả môn đăng nó ngọt thì môn môn này cao nó ngọt đăng này thiệt cho nó chẳng á bà nên nó chỉ bành hà cù ở tại miền cả cực cù là nguyễn chỉ bị xe nắng chập bìa dụ xe nó cùng thôi bà hè bà cù phần nứt nó cù ở tại dọc chân tục đạn đâm bay ở đằng bà mình chẳng ai phải chô mà phải chô mà tao về thò mặt đá về nguồn đây thằng nguồn đây cái nhé đẹp là phải chun sọc mai mình bán phải chun tao sọc khéo tiết lui hay mình chia tiết không biết này bà đẹp là tam đẹp đằng nó đo cả đảo lâu đo gì không đưa cho tàu Việt Nam mày cho đỡ mà đấy bà nâng stroke cao bị môn nâng chân trong chuyện chun bao bao bộ này bàn chỉ điểm chắc đấy chia chia chủng ngữ bằng hai dòng phí lồng hồ chia mình cướp từ căn của bà chân chia với lại một chân ạ hãy bằng chỗ của bà từ say tôi rob sấp bà sợ say hay sợ say khác tôi chia là say sọ tiên đấy chân việc thở được chia hồ chỗ bàn đó về quay chắp bị sai anh lang tứ nó miền đây thà phải chôm mà hay miền hai pol với chân để cho bạn đừng lừa càng cao nhé bà chân bong bong bồn đắng à lấy dương bình nứt mờ nó khua khá bảo đâm bay ở đắng à môn là cao chìm ngư stroke slap mà chìm hiên luôn nó về miền pành hai còn tới tròn tại thầy dương ắt bán bình nứt mờ ắt bán dọc chặt tục đặt nữa thà tớ hiện rối này chiêm bánh chô của các bạn bỏ dưỡng những việc bàn bỏ mán rứt có việc ọt bỏ mán cái đấy phía trở nên dưỡng ọt bàn đằng là lớp khiêm bát thua ca bằng hàng chùn và là xò nó ở việc tôi tích và bây giờ là các đó khiêm thua ca bởi dù mà lấy dương mơ cùng ru muối đi và cùng ru ở tệ để chuồn muối để khi cắt vô mà đặt bằng hàng chùn và lấy dương mơ ca bởi nật hay mà nốt cua tại bởi nật đằng cua tại bởi nật bà chưa bị xe quay chập bị sai lăng tới hay nẹt để miền ruột sinh nhà cua tại bình đất của bình giác bình giác ta can nó chốt stroke hay về men xuống lên
lui theo chấm nai cho nên ba hay bầm chân tí mà chấm hiên luôn nó mà chỉ vứt hay men sôi đó spực tay spực chân mà chấm hiên đi nên là đơm cơ đập tôi phải tụt tự cơ đổ men sôi lấy ba bả đó chừng người đi chắc là lấy dân mờ ba brain nerve analysis report card rồi bài cá vị phía tôi lỡ bỏ bón sau sai bỏ sát khu bà xong nông khu bà tầm mô nâng ai nế đây là miền ca bình nịch nâng dựng mơ tạm nâng đặc dùng bình dụng chú chú mùa nê sẽ rấy và nâng tôi có quạt ấy đấy anh ấy cứ dân quay cạch vô tầm đó hay quạt sẽ rấy phì mấy là dụ học sập sản nam và nê bình nịch nâng ngay tì bà màn chè ngay tì đọc pram ngay tì đọc pram khai đọc cho nam bị bọn mà phải ngồi bà hay bình đất đang miền miền mơ mơ miền pram chấm nốt bà pram chấm nốt sầm khăn khăn đi testing item bà chiếc ca bình đất đông chấm nốt mùi mùi hay nên normal range nè bà này là lê standard trầm trâu hay nên lê để bình đất nè chết đây hay nên cứ lật tập hồ chẳng dừng mơ chấm nốt tí mùi nè bà status of brain tissue blood supply status of brain tissue blood supply นี่ บอกแปลหมายถ้าสถานภาพกดกงเชียมต่อการเจริญกาของกระเป๋าจังจ้องดังถัดเต้าเชียมแบบบรรจุเจริญกาของกระเป๋านั้นกรุบมันกรุบอย่างนี้จังยังมือหมอก normal range กี้เนี่ยนะมารอยใส่ใบจุดสามสิบปุ่มเปิลเต้าปีรอยดับจุดแปดมวยอันนั้น standard เดทเวกาเป็นนัดนั้นบัตรสนเลยเป็นนัดนั้นไปโจลขนมนั้นมารอยใส่ใบจุดเต้าปีรอยดับ anh đang bàn này thật chiêm nó hồ chồ cục, anh lấy lật tập hồ bảo ở tết đi chơi nó bảo dương ở du học sập chăn ấy, quạt miền chùm đùn lệ đang bằng hai chút mà rối đập rám chết bầm bay rối đập buồn, dương hà thao bầm rối đập rám chết bầm bay, cái đấy, nhưng chẳng cái ta tiếp bầm phốt không rối sai bay đấy, ngay quạt miền bàn rối sai bay đã bàn rối đập rám chết, cái đấy, nhưng chẳng lật tập hồ này testing result lật tập hồ là mild blood supply insufficiency miền này thạc cáp cột công chiêm cho cắn chìa lấy cá của các bác ở group ấy sau thì mà khoai vậy đấy về miền sinh nhá mà khoai pi khoai bay khoai à lấy những khơi mà khoai cái đấy chẳng chiêm bánh chỗ ở chỗ này bánh chỗ của các bác ở chỗ mà khoai cái đấy và nâng quạt ở dụ quay học sập sinh nằm phía chán chỗ là chùm lạnh nặng hay bởi sân dương bật đau tục dũ mình cho tâu mình cho tâu mình cho tâu lăng pi khoai dũ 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 bay khoái của dương đang rương tham mưu là hết chẳng ná dù stia cực việt mọt việt cò vào đầu thế đấy đó là chiếc bánh hà chẳng ai cái lấy đi về sầm khán à sầm khán là dương thật đăng thả tớ lùm hô chiếm chô của các bà bảo dương cực mình cực dương thật bình đất mở năng bà mình chẳng thấy khổ thật nặng bà khổ thật nặng tục vào đầu dũ hay vào đầu dũ ta dương đắng ấy ta này khang vừa chia sẻ về sập ngáy toàn tại stroke hơi mà chậm hiền luôn vì mọi vị cò hơi bật đằng thở stroke bật này còn tại ca để đằng thật tớ lùm hồ chiêm dương chồ cục mình cục nó cứ miền ca lùm bạc nên chẳng hãy bàn thả lời nick cho bạn xong bằng hàng chun nè nơi ca trút bị đất chia cùng ru muối rồi bảo tệ đi chơi nó bảo dương nè đây lùm hồ chiêm bỏ quán là chồ được căn cuộc bạn cục về anh đang mùi nè bố kia ơi mà rồi sai bay tiếp mấy con ba mà rồi đập rám nâng ấy kia ơi mà rồi sai bay tàu tàu pi rồi đọc cái đấy tòng đà cái gì chăng ạ ấy con ba mà rồi đập rám cái cầu mà rồi sai bay chẳng ăn cướp đi ấy bờ bị chôm bờ tụt đầu tụt tiết ai bành hà dù tôi ai bành hà anh đang mùi tipi dừng mơ chùm nói tipi này cứ cerebral arteriosclerosis chùm ngứ rồi liệt sa sai chiêm cua các bà nè bành hà rồi liệt sai chiêm cua các bà đi nó miên rồi hốt tới đó bay khoai thun ba thun phải không cái đấy liệt ấy chưa có ba chỗ mà nó chẳng chưa có ba chỗ hai tay chân dưới quát ôi nhá ôi về đường sự mấy anh mình lụa chưa có ba buồn một ấy quát ôi ấy đó phần đất đã tranh lại là phần chẳng ạ và nâng chúng người liệt sai chim của các bạn nó miên bay khoai hay nâng một người ta sai và sạt đấy là dạng functional status of granule nerve và một người một quan ta sai và sạt chúng một người còn được sai giá nít thẹn cho mà khoái hay sediment index nó cả ba từng kịch này của các bà lên miền bị khoái hay là memory cả tròn chấm thẹn đỏ từ mà khoái này chúng sẽ rốt một quan của các bà sẽ buộc thằng ngõ miền nam đỏ mũi đấy đỏ bằng lò ấy đời dân mới khởi buộc thằng ngõ chưa bị xét pi lử cứ phanh hạt trâu mà
chỉ phải xem môi đang lơ điện na status of brain tissue là supply nè à cả cột cuồng chiêm tới căn cuộc các bà nè bờ sân về ọt cột tới ọt cột tới về nói bài nhà kế những thứ mưa năng hay năng môi tiệt nó cứ liệt sai chiêm nè ai à ọt cột năng bánh chôl tới bộ sai bị chẳng yên nhưng chẳng can sai yên bánh chôl tới yu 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 chiêm nó bốc càng chiêm sai chiêm nó là liệt vào đầu nhưng chẳng nè để chư các bà cho chiêm phải chăm nó cứ đòi xa từ đường năng đòi xa liệt sai chiêm cuộc các bà khẳng tị hay dân lên tập tham hay lên tham về bán ấy và còn on về chẳng phải cả đọc sai và theo tọa bậc lời chiêm tọa bậc chăng ở lễ ấy sắp bảy giang lên vinh chỉ bị xét cứ bạc cả bậc lời chiêm mà nên chẳng sớm bé bom bom ôn ôn đây nè miền bành hà chiêm nó chỉ bị xét chiêm bành châu của ba mình cướp nó cứ dân cụ đằng nó cụ đằng nó à nó sẽ nhá nó đổi tiền chuẩn dương để quạt chơi màu bình đất dù hỏi nó miền dù hỏi khai đọc bà ngày đọc em khai đọc chẳng về là khai đọc bí đấy bà về chỗ bí khai chiêng ấy trong bài khai để còn một bình đất nó thêm lực hiểu bài ca đang muối vô mà chuẩn bị trốn nhưng chẳng thấy sẽ bị áp bóng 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 được tới dân đăng tại chư các ba hơi nè rồi cái chân co nó đau sẽ điều sẽ anh đang cứ chỗ là không năng ai bà chỗ chụp nó chiêm cột cung được căn của các ba mình group năng ai hay đi bảo bắt đầu tục vũ ai đặt ai đắt ai stẻ miền pi cả ở đây ai đắt ai stẻ cái đấy anh đang miền pi cả đây hay stẻ cả đó đắt cả đó cứ mà chìm hiên luôn được nè còn thà đắt anh đang thuần bờ stẻ về đầu cài con và là cài con ba nó lúc ra thì được toàn pel đấy đó ba chẳng hay bong bong ôn ôn tập off bờ miền bẩm non trong bình đất mơ chơi mỏ nét như bạn bình đất chun nè tẹt tôm lùm hồ chiêm tập căn của các bạn chưa bị xe quay chậm nà rứ có sự mẹ bong bong ôn ôn đây miền bẩm non đại miền sài nhà và đại miền sài nhà đôi thay chết ta rồi cái chân co chết ta chư ba chết ta vui chết ta tẹt tôn sầm nông cua các ba nâng đi mình lũ ấy dạng ná nâng chơi mỏ nâng tệ chuyên bao nhiêu cọt ôi pika đi mình lũ thiên đàng cọt ôi bị pành hà cua các ba chết ta smoke chết ta smang đi mình lũ ấy sập ép giang ấy đòi dương mơ tớ khơi nãy chồ nhạc lạp pì khoai nhạc lạp bay khoai nè hay nè bày khoái thì muốn đó nè muốn đó phải cho mình tên đó mà nè nếu mà khoái sẽ lấy còn bà còn phải là liệt khăng liệt đang chưa các bạn cho bê bà chân này chia quay mũi được trong trong phải chạy chun nè vừa chiếm về thở hô chôn từ cục khu các bạn nè nên chân cana rồi chân chọc rồi bà dừng mơ rú bắt đằng ấy chọc nè chưa các bạn rồi cái chân co mình chốt sật từ rương ai đang bà rốt sinh nha chiêm rốt mình cướp nét tập căn của các bà là lâu vì miền ruộng sinh nhà ít là nên nhận mở ruộng sinh nhà nên miền thôn miền sao chiêm bị xây miền là chiêm trồng ste hay còn miền chẳng ruộng sinh nhà chiêm đạm màu tung o vua chúng cao miền nguồn tính hay còn miền xéo lấy thì mùi ruộng sinh nhà này dây mình cho ba chuột chuột đá trồng ruồi nè bà sân khôn ông cạn đây chắc ạ à nó cứ miền này tha chiêm nó mềm mềm thấm là rốt một cục ấy nè trong ste hát nó trong ste hát đông đông à và mềm trắng ấy ste hát đông đông bà trong châu là mini stroke á và chân mới là mới luôn ai sẽ đăng chân bà sân cái nông cạn này giấy xếp chấm lấy giấy lên trong chỗ bà chuộp chuộp đạt ruộng à nó ngay rương ngay là đang việc đông đông ai ste và chân mọt đó sẽ plea mà hơi cũng tốt rồi sao bà tốt của thằng ai tuần này tuần trước đã lên trong ruồi nè anh đang còn chẳng đài sẽ nấu sọc sọc ra tuần này tuần trường bà đầu ấy rục rục sinh nhá nó chung cao về trẻ việc cung và châu cái này miền anh đi phong anh đi phong anh đi phong vậy đấy hay chung cao miền ta mà rục sinh nhá pi rục sinh nhá vấn đề khăn ông cạn đây là môi nằng bây giờ sai lừa riêng cả giờ nè nhưng chắc bậc khăn ông cạn đây sẽ là tuần này tuần trường đã lên trong ruồi và buộc rùm mọt nó như vậy chọn cho bà phóng lên chọn cho bà phóng à nó sẽ thường à và chẳng mơ đó mơ rộng sinh nhà ở nó ngay tuần đại tuần trường đã lên chọn rồi bị bạ lê bà hà nó lên nó đôi chìa rừng tầng này đã bắn là bạ lê bà hà nó có miền rừng xe này và nó là rừng tệ tôn tầng đồng hồ chiêm tầng căn của các bà hay bạ lê bà hà nó đòi xa tệ tôn của các bà là ngay để việc mình chia mình bán nè đời sau chọn xe đóng đóng được cho bạn lực làm chẳng bắt bong lùm nâng chứ rồi chọn thể đùa và nâng có chẳng đài
bắt bong lùm nâng ba lùm nâng khuôn nó tụp lên trong chỗ nè đòi bên bàn thì tụp nó đột pru nè bộ cái na miền này chừng ngược sau rút sau u u u tới nó vừa cướp cướp ngót bàn thế bộ bộ cuộc bà dương sau ấy vì ở miền xa là trên trăm cướp mấy cuộc bà với sao trên trăm là xa là trên bò nè cái đấy chẳng nâng có chia sẻ nhà đấy bắt bong lùm nâng chồ chồ trong để đua lấy nó sẽ thở đấy và bắt bong lùm nâng chồ chồ trong để đua rồi ở đây này à chia sẻ tệ tổng này nhiều cái copy màu đạ này mà chia sẻ phong phần này mơm cho ba anh em dễ phần này mơm cho ba màu bị kiểm copy đâu vậy chúng ta sẽ đúng phần này pro đó mơ đó pro mơ tao khơi mà được nó trong pì nhẹ nó mình được nó trong pì nhẹ đó đang chầu lấy bà bắt đó à men prơ du mà hai đấy không chờ lắm đó à mũi prơ rob khai rob chăn mà hai đời sau sau cái này anh ấy chập đầu mũi đồng bịch xe vào pành hai chân này bị xong chỉ mũi kia xong chỉ mũi kia tôi ho thở lứ mà từ bốn dây thò mà ra chân xe bên dây lên sân trong cho bà hết prơ phần này nè anh đang ngại bà anh đang bàn về về chùa xây nhà đang bà mẹ anh tháo prơ tăng pì na pì này máu mẹ anh chân anh đang đường xây prơ du hai lúc tẹt tông phần này tẹt tông này mình bẹp con chia mẹ đang phê chán tẹt tông tận đằng này là bài sỏi này nhé anh đang rừng bọc cái gì chẳng prel ní prel mà bị mong bà vừa mốc thình thốn bạc này mình chẳng ruồi nè vừa mốc thình thốn bạc này mình chẳng ruồi cái đấy sinh nhai chẳng che tập vừa che tập bạc này lên chẳng ruồi à bà chẳng sợ bố á sinh nhai với ao gì đắng đắng đó đắng cứ làm hồ chiêm phai phe cho ra đắng và tam đề cô ca nó cứ thắt cướp từ đức cha nó để chôn từ đó là chấm ngư chân chân đó à chấm ngư cái hào thập prong được stroke rồi coi chia chấm ngư đài chiêm rốt mình cướp từ căn cua các bạn nó sập bồ mình đức cha nó cứ đôi khi này dương coi chắc đây và ôi từ cha tới cứ đôi khi này đây vua à nâng lùm hồ chiêm dương đằng ấy từ căn cua các bạn này cua các bạn nó từ say chiêm mình chừng yên tới chừng yên tới và dương không mấy từ say chiêm về đâu rí nấu dứt cục con đã chặt tôi vào rùm tôi hay bể đồ nó nấu mấy bữa khăng đã lỡ bể đồ bữa sau nhưng chắc dân mở bể đồ chụp bạch vì cái đầu này hết lăng tôi lờ nên chắc bạn phải khắc cô ca hạt prán cái ôi dân này hạt đầm đồ cho cái đầu mẹ đầm bấy ôi lùm hồ chiêm cho khu khá bá đó này nó cô ca hạt prán rồi và nó chẳng bởi vô chung này bàn chí liệt chẳng thấy chẳng ngư bộp hết cái hào thà lùm hồ chiêm mình cục được căn khu khá bá đi cứ chia chủng ngư rồi bỏ mà nấu cha sưng tại tu tâu à đọc nẹ nó cứ bầm bảy á bảy dây trong đọc nẹ nó cứ bầm bảy vậy và đại miên bỏ bòn chia mình cướp tài cán của các bà lắm ạ miên là rắm spực đáy nè trứng mót mùi chủng hiền luôn nè nắng spực mà chủng hiền spực đáy spực trứng spực mót nè nó mười trắng nè sao nó xin chẳng mà chấm hiền nó spực rồi còn mà chấm hiền thì chẳng tới bà nên có chia sinh nhà hơi nè sinh nhà chiêm mang châu khu các bà mình group hơi à spực ở đi việc xuất là mình men chiêm mang châu mình group năng từ tịch chứ anh cứ chọn khăn nó chọn stair nó bà chọn stair về chấm đôi cho mini stroke chứ năng bà mấy rom chụp bốc chụp ball vul bà khu các bà nó vul chụp bốc chụp ball nó đôi thao quyền mình sẽ lắc nông cua các ba đó ba để những con mình lụa bọ mình há ơi ba chìm xe cao chìm buồn mình chắc chẳng bàn tha mình đâu chập bị dụ sai là ứng bạch chôm à và nó còn tham mình ở cái này đi nó cứ mà rồi ấy về chôn cho đàn phía rồi chất sắp bạch sắp phía rồi này mình đâu hơi ta dụ sai tới cứ bạch chôm à còn là tích hành khăn tập bản năng nè mẹ chỉ ngư chiêm bánh chôn cục bàn một cụm chẳng bàn tha chơi mau phần nết nè phần sân bong bồn bồn miền ruột sinh nhà đờm bên bọc ở đây là muối trâu cà phần nết chún khi mặt phần nết chún nè bạn chơi mau hãy bật play chiêm trên ấy tơ bờ phần nết khơi nhà luôn mua là hay mà chắc mấy những trong mình vô là ruột sinh nhà để về ỏi đắng á dừng mưa tới phần sân là bong bồn bồn miền ruột sinh nhà nè à rom chụp bốc chụp bol vul nè spực mà chụp hiên mọt mà chụp hiên múc nè mà chúng hiền khá luôn nè anh đang dừng sẽ đáng ai đáng và nè vô thình thông bạc này trong ruột
chân nè phần này nó prl mờ tàu mà nô chân pi chân bay nè và bắt bằng lủng nâng chul chul trong để đua bị bạn lê bà ha tuần đầy tuần trương nè bị bạn này dễ dễ đôi chưa chọp chọp phải khóc bọc ở đấy chẳng bờ sân không cả này miền sài nhà chẳng chẳng nè dừng phần nứt mờ khu các bà sầm nông khu các bà và có chuyện miền bành hài hay bành hà đè để cao nâng cư trở tại bành hà chiêm bành châu khu các bạn mình group này ngay bị ở miền ấy kéo vì nắng nghe nè cái này chiêm bành châu khu các bạn mình group yu tầng chẳng ngay hay tầng chẳng bờ sân dừng mình đọt sai tế à nâng cư ai phải chốm nâng stroke nè đôi cửa lòng mọi nẹ đại ca chừng người stroke phê trả nước màu bình chăng và nó quạt đằng nè quạt đằng có đăng phim vị thi đọc dài đó anh à, lấy dây mua lại số tầm mắt bằng chiêm bằng châu của các bạn mình cực đần chừng ngư chiêm rốt mình cực rõn tàu căn của các bạn tàu bán bộ co lắng đôi cả táp xong ruông khía đôi chìa anh xong bà châu khía bà mên tầm hai đê xong bà châu khía nó bà châu tàu tẹo tôn rương sai chiêm nâng tầm đó anh mên cao vị ấy nè cao vị năng tỷ nè xong bà châu khía đôi chìa miên cholesterol cọ chọp trên chiáng sai chiêm nông của các bạn cái đấy nên chẳng bà hông chiêm chẳng ạ nên chẳng bà miên à khlanh cọ nâu nó khăn ông lắm bà khăn ông lắm khăn ông sai chiêm của các bà dưới nó khlanh cọ tích nên chẳng bà bật lùm hồ chiêm ạ ông mà thả lâu rốn nâng vượt chùm hò mà rồi lâu bật hà sắp rồi chả đám như hay dù khai cho năm từ một tiết vừa chơi thật cọ một tiết vô khlanh gần đại bình chiêm nâng hay bòm chàng à ha để dân được tuổi tiết nó có số bộ khlanh hay dân có bàn tàu rùm lê khlanh nhân châu tiết nè à bị chôn khánh chưa bị chôn lắm bắt đầu lấy ớt là dùng dụng phải nhà bạn cái này nên chắc ai mau bị miễn cả cholesterol nó cọ chuột một chàng được xài chiêm của các báo rôm chỉ mũi đang khánh đợt tây tiết rôm chỉ mũi phải nhà chiêm khắp phong cái đấy khánh nhà cholesterol nó miễn à triglyceride nè khánh là o khánh nhà cọi bị chôn cái này đang ấy nè khánh trở nên chôn được nông xài chiêm nắng họ chiêm nó khắp đợt tiết sở sai chiêm nó speed từ tiệt cái đấy biết xong phải trâu cái này chăng hay cái nòng chiêm với men bộ sai sai cháo nó protein acid rich ấy nhưng chăng cứ men này tham biết xong rương tinh nay chiêm bị sai cholesterol sở sai chiêm với speed phong chiêm với cap phong hay nòng men khăng xây tiết xa là thiết xây tiết bùn phải đóng chọp nở cái lại nào mũi đã bị chuyển yết xẹo Obama thà rốn chùm ho mà rồi à lần này rốn nắng về chùm ho ban mà rồi vậy chúng họ bàn tầm tại một phây sạm sập rồi nhưng chắc đó là miền đông khăn thì có chiêm nông và khắp phong nè đây là bùn đông và chuột nè từ đó bắt chuột từ năng bắt đầu bắt chuột từ năng stroke nè stroke bạt nè mà chụp hiện khuôn bạt nè nhưng chẳng hay mua là hết chiêm rồi mình cướp rồi ra cái chạy năng rồi ra cái tà năng nè cả ta khăn cọ chuột từ ta cả ta biết từ sai chiêm cả ta nè chiêm khắp ấy chỉ đam lại đây là việc bà coi miền bành há đó mình chẳng bằng ôn ôn thử dồn hay dừng đọt sài cũng tục ai đừng bị chồm nè bà tớ chùm ngựa vậy khá nâng cạt láng bờ chiêm rút tổ căn của các bạn mình group khá nông nhẹ bây dù xua thay cho chùm ngựa ấy đã cạt láng bờ sân bờ tục mình phía bá lê rồi có phía báo chia bảo trầu bà bắt đập hiện cháu là chiêm bành chôn mình group sau miền nẹ đắng này bà sau miền nẹ đắng này kệ đăng bán lục tra thì vào cả đường hời kệ đăng bán lục tra cả đường hời bên đây thà mày miền đây thà stroke hời bàn chạm đâm tổ skin của bác ô tiệt bạt còn thà mun tiệt thằng ngọn đằng này cái đấy nông phiệt trao mong để chụp chẳng hay bàn thà lớn đi bờ sân bom chẳng đăng thà lùm hồ chiêm cướp mình cướp hay cua tại đăng nè miền chạm bạch thạch bờ sân bờ chẳng đăng ấy cua trâu tại đăng vì bố sốc của phiệt đang cư sầm khán à chiêm sẽ hà rương gặp bè phụ viên hà rương say ná viêm sâu trào đấy nè đôi tao bị du mong cô thân nặng và nick cô thân nặng mà đập bịch nhưng chẳng cứ trâu tại đăng cục nè vây chặt bị sảm pram sai ấy cô đăng đơ trâu đăng đơ hay bà tham mình toàn đăng là tao đã xong chơi mà còn muốn đi bị dọc nè còn muốn đi bị gì nắng vừa gặp bị nứt chùn nè bà chẳng ta đừng miền chủng ngư vậy các cát lăng person bà chiêm rốt cái căn của các bạn mình cướp còn dạ về dù bà lấy dùng mỡ nè khu các bạn tàu ban chỉnh châm đòi nè cái đấy sập nông khu các bạn vào giờ nữa
tàu ban chỉnh châm đòi tức đầm bay phát đòi chiết tức cho càng cầu sẽ cá tàu ban chỉnh châm đòi oxygen đầm bay phát đòi oxygen cho càng cầu sẽ cá tàu ban chấm đòi xa để chiết bom pòn đầm bay phát đòi xa để chiết bom pòn cho càng cầu sẽ cá cái đấy nhưng chấn khu các ba dưỡng tàu cá tức tàu cá oxygen tàu cá xa để chiết bom pòn tiếng bay đi cứ chưa cái ta sầm khán à đầm bay chấm khu các ba của khu các báo về bậc cao lãng đối xa bậc cao lãng đối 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 tức oxygen xa trên bón nè anh chăm và công tâm miên on thắng về anh chăm của bao mình bán cái đấy nên trong mình vừa chủ anh chăm hơi bờ chiếm rốt mình group cron t tàu can của các báo lúc tức oxygen đừng xa trên bom bón gọi của cron đấy cái đấy mà khu các báo những giờ mình chăm đôi chiếm đằng ấy đấy cái nông chiếm vì bên tức bên xa trên bón oxygen đằng ấy ai bớt xin chiêm một đợt cúp chẳng miễn đi thà vậy miễn đi thà càng chăm cuộc báo cọt cúp đây cuộc báo khoa chiết tức cuộc báo khoa xa xa chiết bom bón cuộc báo khoa oxygen nên chẳng rương ấy đã ôi cuộc báo đang ọt chữ thấu đã chữ thấu đã chữ nên chẳng hỡi tớ miễn chủ ngữ ấy là bờ sân và chiêm ban châu cuộc báo mình cúp nấu bê để chiêm ban châu cuộc báo mình cúp du du tớ đôi chân ấy ca từ tiền mấy tham mình mấy tham tiếc thằng sống ấy nè có là mình group tay mình group nhưng mình group của man phía rồi à say lười đen cả dương bà sân dương dễ tiếc món men thầm chừng người thò mà ra đây đang tàu cruise ai đôi dễ mình stroke cả đúng không và nó dương dễ tham việc mình group mình toàn từ tiếc đây nhưng chẳng cần là u u tới mình group u tới nom ở khu các bạn lấy sau khu các bạn lấy sau cả tròn chạm chẳng nhẹ để sau ca tròn chạm nó mau bị ấy mau bị chiếm banh chôn mình cướp anh bị miền cả ta chứ đâu nó xòm ruộng bật té cả ta mũi nó không chìm đông cả ta sau ca tròn chạm đòi xa tệ phần này chỉ chăm cuộc báo là ở cướp của đoàn cái đấy hay mua là hai đình chăm cuộc báo cướp mau bị chiếm banh chôn ở cướp này anh bật té còn bị miền cả ta xe này miền ta cả ta đang mũi đi nè phần này cả ta ní chưa cả ta để phần này càng vui chơi sát để cái rồi khơi nè phần này càng quay trở sang không ca chỉnh châm và quan của các bạn để bù năng chỉ mới tức chỉ mới xa chỉ còn chỉ mới oxygen cái đấy đào dương khoa năng yếu tới chẳng à sau vụ án nó sẽ cao sẽ cá nếu sẽ cao sẽ cá tăng óc của các báo đó nâng tỷ mùi chẳng nòm ối nơi miền chìm ngứa sau cá tròn chạm nâng tỷ mùi tỷ pì bờ sân chiêm ban châu của các bạn mình group u tới nòm ở vườn mốc miền chìm ngứa vườn mốc nòm ở miền chìm ngứa đau ở rõ mình bàn cái đấy dù dù tới chữ ngữ chấp đang cao miền nó miền vườn mốc miền bắt đầu đã rắm mình ban cái đấy chú cả rắm bắt đầu đặt ban đấy rắm nó mình đang rắm sau giờ rắm vườn đấy trong từ say và xa đấy đó mau bị chia việc ăn khốp đó ăn khốp miền anh chấm anh chấm bụ mùi cả tạp xem xin này chúng ta bị miền cả tạp xem xin đập xong chôn từ chữ mùi phong bụ rum chữ mùi đang à chiêm bánh chôn của các bạn mình cướp phong nòm ở của các bạn lúc sau bắt đầu hay nòm của các bạn đọt đọt bán đấy từ dịp trong đọt bán là nó focus ở cả đất và chấm nói mùi tiền và cả ta để chiêm châu của các bạn mình group đấy nó ở cao chìm người stress đấy hay nâng đi mình luộc và chìm người stress nhưng chìm người đi mình luộc nâng dù dù tới thôi khôi khu các bạn chẳng ảnh stress chẳng nẹ để stress nó cứ tệ tôn một quan chiêm ai nẹ stress nẹ đi mình luộc hay à cả ta đi mình luộc đấy nó ở chiêm hô châu của các bạn mình group chiêm hô châu của các bạn mình group nom ở đây mình luộc và cái đấy chứ ngư nó vừa long tàu long máu vừa tàu vừa máu đó pa chọt pa lần pa chọt pa lần và chẳng thấy bàn thà dân thử sắc xa bị mù là hết hãy đọc lại trên chẳng định mình luộc nó bị biến cáp xong rồi viên pa nhà hà pleo chất pa nhà hà này càng cao ê hồ hái pa nhà hà này chỉ vượt ở chân thất á có phần tài à pa nhà hà nó vừa pa pol mà đo riêng cài cái đấy hay nộp bill để riêng cai vì miền bắc hát bắc bộ tận đó phải chặt anh thôi để ẩn lụa đằng này anh chẳng có lòng tàu lòng màu nè chẳng làm bậy đọt sai chỉ người đứng to là chui riêng cai đằng đây chui khu các bà đằng đây hay à riêng phải chặt dương xây những đọt sai tạm đằng tiếc mặt bàn chẳng à lên khi mình dương phải chặt thế còn là chỉ miệt chun thả pro sân bà chiêm ban châu của các bạn mình cùng dù tới no mặt cao chỉ người stress nâng chỉ người đầy mình lụa nè chẳng chỉ nắm đó hay chẳng chắc chắc còn miền chừng ngư nâng sụp bố đó chắc chắc sụp bố hay mau bị ấy mau bị chiếm bánh vô của các bạn mình cụm năng anh và mau bị chiếm chứ rãi
bà miên chùm ngư thật dạy bà sát chùm ngư khu các bà vừa vừa bà nâng cao nà chiêm bánh châu khu các bà ọt cực dù dù tớ khôi khu các bà là nâng tự dạy bà sát dementia nâng dàng lấy hào ta dementia bà vừa vừa khu các bà chọn ọt bàn dù dù tớ đó bà đọt ọt bàn ấy đợi chân tớ chọn thật dạy bà sát nâng chỗ lắm nè chỗ tớ chân smart tour nâng mình mang mơ tớ lên trong school con trao trong đôi đôi rắm ăn đâu không luôn bà rắm ăn đâu không luôn này mưa rụp đang nghe nè mưa rụp đang nghe bà nên chẳng ai bong bong bồn bồn vô chẳng nên bà đau túc chiêm ở chỗ của các bạn group dù dù tới tình chẳng ai bà tình chẳng chẳng bong bong bồn bồn của vô chỉ sẽ chả chả nè nè tệ tôn nên rường chiêm ban chỗ của các bạn mình group dù bị đi tình chẳng nè bà chúng nói thôn hồ bà sân không cả này thà chiêm của bùng rốt chẳng ạ nà rốt sau tới xe bê na môi prup xe bê lên rốt tới rùi bà đòi chọp căng nơi tà na môi à nâng mên thơm miên chừng ngư tầng ọ nâng ế mà nhân chừng ngư thường ngôn nâng cứ stroke nâng tầm đó hào thạ ischemic stroke và stroke đói xe sở sai chiêm chẳng ca na sở sai chiêm dân bật chết nâu phần này nà môi khẳng kào ọt miên anh chậm tì chẳng mình mên còn phọc khơ mình ban mình mên còn sau cua các ba mình mên còn là plik chọn chăm stress đi mình lúa đi cứ đã tốt lưng mà đau lên việc mọt việc con dây lên tranh mà đau đang chồn chắc đó bà chồn stroke nó về chừng ngư thằng con ai đang thằng con ai bà đang bà tục dù tiền một con cháu có lấy score đây chẳng trong phần vô chung bong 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 thả bỏ sân bà dương miên chừng ngư bà chiêm rốt tập căn của các bà lên mình group à nâng cư dân cao chữ ngư ở đằng ấy bà sinh về stia vô tại mà đó à nâng mình thầm chữ ngư đôi bàn lực lăng bằng màn khẳng đào tế nì chữ ngư nguồn nâng cư stroke mà chìm hiện luôn nè nhưng chẳng bong bộ bộn vô lạ bình anh vô lạ tệ tôn tên nâng kẻ hào thật đồng nào chiêm mình cục rõn rước có chiếm sau ý tập căn của các bà xâm khá nà hay đầm bây đắng xua ta thử thư mách nó to bằng nất mử bằng tay sẽ nhá về ai đài chỉ nằm mơ ta xa chư các ba à xa vui là xa stress để mình lụa nó cứ chờ mơ tâu này rồi cái chân co rìu các ba lại đang ăn nó xuất ở chỗ thung đang ơi chân bong bong ôn ôn để miền chân cua tại mau phần đất mình toàn hãy đọc lại tranh nó ở tục du ba này là tục du tàu stroke ăn cứ và ba ai lôi có ở chờ nhưng đang ấy sừng cua mình toàn ở phần mán nó tàu scan rồi ấy nắng ba chân trâu xoay như rốt vì thiên là ca bằng toàn nè ta ca na châu bằng hai đôi mình nhắc trâu xoay như rốt vì thiên là ca bằng toàn này nè công hê là al công al ai chế đó nè bố anh đi sẽ rừng lùi thôn thôn chẳng bà sân cái nông cả này viên nâu chỉ rốt sinh nhà để ôi dân đăng một toàn thôn thôn thế à đăng sông màu bình đất mơ lấy nè đọc sài tranh khẳng công hôn y sĩ bình đất chung đã ạc kết lùi thế và lực lên ta thảo là nè bà ớt tinh bà lực đập là nâng dân kết xì vai anh tích tuổi của thầu cao bình dương bị cừu hay chẳng đời bà chả ơn á thầu cao bình đất bị cừu hay chả ơn tay bà tinh bà lực đập hóa mình cực lùi đi bà chùm ngư bà phết ni chia chùm ngư bằng cọp chuôn cáo mình ôi xì nhà tế rứ có ôi xì nhà đá tay mình chập ở rộng rứ có phía báo mình bán trâu cả lại ba chữ ngư nắng nguyên chữ ngư bằng cọng mà được nhầm gì chứ dương ngọt đắng mẹ mẹ tha mình đăng thật luôn ấy cùng bung tại miền chiêm rốt tàu căn của các bạn ở group ấy hoa ngày nắng mình đắng ấy đắng lu tra tại vì cao thời được nhầm gì chứ việc mọi việc còn dây lên cao đã lên ruồi nè đặt làn pe từ pe scan của các bạn à nắng bạn đăng cái đấy bạn đăng pe là scan nắng đăng ô của các bạn bắt tạ bắt đây nè chiêm bánh chân bì ta say nắng châu lên ai bấm chân ô stia hả nè scan nó khơi stia cái gì đấy nè anh đang bật đằng tay bờ thà toàn cả đường thế ọt đằng thì nó ọt đằng à lớp bờ sân ở trong đắng sông trời mỏ và cho bạn phần đất chun nè và cho miền sân phần đất chun khu khu bào đang ta khu khu bào chiêm bánh chôn cục mình cục vì chẳng mạnh nó cứ tham mà complete đôi bàn phải chạm mình chắc nè lúc này càng đau nọ phần đất ao tệ thì chuyển dương khu khu bào chiêm bánh chôn mình cục mặc vai mới nhọn cái ao mà rồi sai sắp quạt bàn mà rồi đập ra mê cái nè nâng xe lên mà khoai nhé nè bởi này khá lưu quạt tiệt rồi hồ tờ đo mà rồi chiêng tịch tuôn nhạc lắc rau mà rồi nâng tiết chốt bấy khoai nhé nè không biết nè hay xe nhá thư túc lăng à thư túc lăng hay thư túc rôm khơi nè tớ ní cái thang chết tớ nụ cái thang cho rọt khơi nè
mình đang tham mua hai đấy bà tên chuyên chán tôi tại chăng nè đang mua hai đấy rồi mình khơi múc nè đang múc từ mấy từ na tam bất men ba bạ rô tê mau bị mình đăng bị thi sa bà lâu bao giờ này chọn đăng chơi nhanh chơi mà rô cầm môn ABC bà chăng xong một trận ta đi làng quên thật trâu chặt với thiên đại ca mình toàn đó bà sân bà miên viêm ngư bộ phết cái hào thà chiếm banh châu khu ban mình group để thơ tục năng hơi trâu rô mà chỗ bài bà toàn đó bà với thiên đại ca mình toàn ở tục để tục bành hà chẳng mà rô ABC mà bà nâng bành hà nữa ta chủ lên chẳng ngay nâng sẽ bè chung ôl lên bà chung ôl mấy chung ôl lôi mưa đầy nâng mà chủ stroke nâng chung ôl mưa nó mờ mình cho bà tiệt phần này nhưng mà vừa phần này nhưng tiệt mà rốt biết chia bảo lùm hô chia mình group tập căn của các bảo nè xua ta cho bà sân ở trong chia bảo ta chia bảo là biểu mạch tí mối cứ tập bảo pleasure tập bảo pleasure tập căn của các bảo vô về sténg việc bật mình hoàn toàn thật chết đấy việc rùm tôi nhưng chẳng đại khát thời tập bật lời chiêm tiếp đôi chiêm lưu tất mũi để sténg tao đòi phộc rồi còn sầm ram nhớ thời vô sầm ram chính thời vô phộc chính anh đang bàn lồng hồ tập thời ban nếu không ăn tận đây đang đôi khi chẳng không cuộc bán tọ bật lời chiêm tao ngóc lần mình ba anh đang bàn tàu ruồi đây bây giờ ăn bật lời chiêm từ mà chạy anh đang còn cà phê báo cả đói cà thầy toàn cả đói cái tàu vừa bảy lần nè anh chẳng cả bật lời chiêm đi ta trâu vô say tụ bật tụ rục tụ vô chỗ rứa coi dạng mày tham mình ai tê tụ rục tụ vô chỗ mình ai tê nè mình ai miền vị thị say bàn tê lực lên tụ dưỡng tụ prapra bật lật phò lật phò để chăm bắt tụ bật lời chiêm nó còn hôn EBC miền đã anh chăm bắt chứ bật lời chiêm đi này bật lật phò đi để dưỡng chăm bắt prapra ba galaxy plus nè ai prapra chỉ muối nâng easter sea nông cạn bằng lời chiếm ai prapra chỉ muối nâng phục vụ omega 3 nít phải lên tập phong để chăm bạch tập prapra nè bằng lời chiếm à anh ấy bị chăng lấy phong chui từ sai chiếm chui bấm lấy cholesterol phong mà cầm play nâng prapra mà cầm play nâng prapra anh ấy hôm nay kháng bằng lời chiếm hay chỉ người nâng chăm bạch tập bạch nè hay cạn bằng lời chiếm nhưng mình chăm bạch tỏi dương miên chỉ người ấy bà sân miền lạc tập hiếp dừng bà thay tòa mà hơi của bà này bà hơi nó bong chập bìa dụ xàm bàm xe nó ở trong bài thơ tòa khi nhóm bình đất bằng khi nhóm bà mẹ này bà miền lạc tập hiếp bà vô bà đôi phù thoa mà đá mà nụ dương càng là quay căng tịch chắc tới chắc tới ta xây chiếm căng là ruộng tội để chẳng bà gạo dừng hạt bà nô cả hạt bà đầm bây ôi ta xây chiếm nó vừa đi thùng vừa dư nè à lỡ là hạt bà có dương mặt bàn thứ à phần lớn tập phong nằm bay bao pleasure chiếm của dương ọt thôi anh chẳng biết về rương cái đấy anh chẳng bật dương khơi mui ở xa lư tích nhẹ nín tích nhẹ nung hay chia bị xe những đắng ấy đôi nhẹ sờ lập bạn mà chìm nuôn nắng con cái đại chừng người stroke nâng nè chả ơn này cào pì nắng cổ dương khơi stroke nâng chả ơn đó bạn chả ơn đó bạn mà nuôi cái ọt khoa cái ọt sâu xoay dừa và tam đại kim cận nâng chả ơn cái squa chả ơn miền nẹt sờ lập bạn nẹt nút keng bề đông đấy hay sờ đập lâu từ mối nó lâu đường chiêm nó được kia ba chẳng chẳng bong bong phun phun tầng o nè bà sân bà trâu cá sông chơi máu cái nông cạn phần đất đấy hay bà sân trong prà trong thay toàn ấy dương prà hơi các bạn đây nó thì mối cứ bạo lời chiêm quay lại trâu thui tí pi trâu prà phần đất tập hót bồng bòn cua các bà phú à cua các bà nó cao nào với tia vì tiếc mà phần này chẳng tới phần này càng cao như anh mới anh chậm thì đó bộ lồng hô chiếm tới tiếc anh chẳng tới càng chậm khu các bạn hay càng chậm khu các bạn anh chậm ở toàn phê và liệt thiệt bởi vì cô ca sau cặp hiệp cùng tục rọp khai cho nằm mấy bàn màu chậm khu các bạn bật lời chiếm chậm khu các bạn nghe thế việc ngọt là say bù ở hơi việc ngọt việc co nâng cao là say rừng căng ở hơi và nghe thế ngọt là say bù đấy nhưng chẳng cài chỉnh châm của các bà nó cũng phliêm đấy khăn ông cũng lòng bê thấm mà tất biệt tất mà khai bi khai á nó nguyên miên sẵn khâm ấy nạc là lý bàm cho năm ấy đọc cho năm ấy rùi nhà ta say nó ngọt ấy ta thơ mắt nghe nó ta phật ôi ta say nó nên làng vĩnh đó nghe đi chẳng hãy bàn thác bọn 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 tổng ô nó ta xoay nhuôn bình chứng ngư ra ngoài bàn
nè trâu prau bật lên tập phong bấm pon của bà nè ai bấm pon được trong dây chăng bấm pon là toàn pel nè ba cùng cùng nơi all ai cùng nơi stester ấy ở nông bàn thế và cái này chồ nguồn năng cứ mình nghe nè ba nông bấm pon của bà đó oxygen nè tập can của bà nè bấm pon của bà nó cứ xa ra trên pon nè họ trâu đó oxygen tập can của bà tiết của cao sơ cao về mình thở ca ta xa ra trên pon môi đó về thở ca oxygen tiền đúng trâu ca tức nếu thật tức nhưng mạnh dây cho hồi dương ai hút tức em xem xem bàn còn đã chạm bách cứ bầm pon của các báo đo oxygen tập can của các báo đấy họ pùng rưng bầm pon cà pía liên chiết bốn bạc lời chiếm nhưng chẳng tiếng oh năng để dân trâu thua tiếng oh năng để dân trâu thua nhá chỉ ngư bộ phết nè cả lùm hồ chiêm mình cướp nè trâu thua nè hay bởi dân dây bị cô ca ở đất đo tiết mình chạm bách to là miền chỉ ngư năng đấy chả chả ở ta dụ chập bị sai hà tới cứ thua đó năng bờ miền lập phép cứ kiện bạc lời chiêm hơi dài à nó kích phốt nó mình ở cái miền chìm ngư toàn này bà chẳng nắng chồng bây giờ chun bong phụ này bạn chỉ điểm chẳng ấy đấy bà nâng sự gọt ngôn hay bà sơn đầm toàn đang khuôn thảo mới chồng đang là chiêm khi nhóm về group một group tập can của các bà nâng nâng xong chơi màu rô đầm nọc dài nế khi ông bà thua cả phần đất chun những bước này nế bà này ở tệ đi chôn dưỡng nế cái đấy dưỡng mơ à status of brain tissue blood supply nâng ạ đồng bây đăng thật tớ lùm hô chiêm bỏ dừng bỏ màn nè group mình group cái đấy họ dừng mưa cerebral anti-oclerosis dừng mưa nâng ạ đồng bây việt liệt mình ở liệt cái đấy hay cái đau bị nâng về mây đề bằng tay bì nâng sừng cọt nguồn chiêm bị xe môi càng lư nè chẳng dừng mưa bỏ bỏ nâng nè chẳng bị dỗ chùn chẳng á nè bà ôi dừng quay chạc chạc mưa hơi đời nâng mà anh đây của thế nào bà chẳng xua thay chốt bình lực tập hòa lại bất lực tập hợp đối ban lực là ban miền tập oh đấy ní mình ní này bờ pleasure chiếm và ní chơi bất lực tập hợp chìm núi cái nông cạn bờ pleasure chiếm mày chẳng lịa phong anh ấy chui khăn nhồi tôi dẹp với phong bậy đồn phong ấy phong nằm mà cầm play nó một bòn chiếm đấy họ một bòn cua cá chơi muối spirulina mà cá anh ấy xem bòn cua cá bá đấy vậy đấy vừa nó vừa bôi tao đói xa để chết chậm chả lớn họ đo oxygen anh chỉ lấy anh vô oxygen mà đấy và đo oxygen nó tức chlorophyll bà nè, ai tự chlorophyll trong oxtop thế là màu toàn thế, các bạn à luôn anh tịnh rất vô tục hồi nhiều lại nhiều ó, bà họ tự đọc cô đồng bốn để dân tao prà, bà tự đọc cô đồng bốn bằng rừng bò con cà pía, ai tài solo ấy anh cứ chui nông nông cà thường mấy công ở stair để mua, đó ở bọt trường lại bán, nó prà tài solo rừng có fiber có bán. Nè, chẳng phần lớn tập hợp tiền ổn ní cứ chăm bạch bà bà. Chăm bạch bà khan bằng bàn. Nè, hãy chia bì xét khi nó cạp bạc lời chiếm mùi ní cứ khan đặt bàn. Nè, khan đặt bàn này cả lời xí bà của nâng xâm khăn chẳng kê. Và chẳng bong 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 tầng ổn đài là miên bánh hà. Lùm hô chiếm mình cực cho căn cuộc báo. Đại dương đăng hơi cả đói, rư co mình toàn đăng cả đói. Trong cả bia tục muốn của mọi người cao mẹ chỉ ngư xa lập mà chỉ miền khu luôn nè rưu có chủ ngư xe xe nhạc xa ra trên năng tiết phần này khăn của các bạn nó xông chơi tẹt tố mà khăn cửa hôn EBC nè bà lấy tu ra sắp miền đồng năng hãy chui prap to kia phong vô này khá có đăng nghề có đăng thật luôn mẹ chỉ ngư năng này chẳng sinh nhá nhưng đăng á miền chư ba miền bùl mục miền bril phane nè miền sau ca tròn trăm hay đăng mà complete đăng đôi bàn lực lăng mấy này còn mơ xài video năng ở vô là quát miền chừng ngư năng ạ nhưng chẳng trâu mà rô cả đọc sẽ chảnh nhé bà chẳng xong ọc quân trang hay complex chùi share video to khá nè bà chẳng này đăng nó có nông EBC bởi lưu sổ cổ phiếp nông YouTube năng ấy hay lịch tu sắp nông năng xếp ai tệ tôn tam tu sắp ai tệ tôn tam phê bà xong chùi chạy video to khá nè bà chúc khá nè nâu bà thiên bọt kào kào tiền bà.